түрінен әулиелер жерінен көш бастаған бабалар жеңістерге сеніммен елім жайсаң ерімен биіктерден көрінген жарыстарда терімен шежіресі өрілген өрілген алға алға жетісу жанкүйерлер қасында алға алға жетісу шабуылда жасындай алға біздің жігіттер жарқырашы насылдай намыс қайрат күш жігер көрінесі досындай үміт тартқан еліне жыран болған жетісу ұлан байтақ жеріне оран болған жетісу қарсыласын шулатып шамдандырған жетісу допты торда тулатып таң қалдырған жетісу жетісу алға алға жетісу жанкүйерлер қасында алға алға жетісу Алға біздің жігіттер жарқырашы насылдай намыс қайрат күш жігер көрінесі тосындай осындай Осындай